Dit sent Acerola-Kjoaschen, wesse nanen uk Streusteenaje Kjoaschen, sent je grod soo sea sua, haben een Deel Vitamin C, sent jesunt un von dee kaun maun sea scheen Zopsel moaken. Ekj hab lang em Internet romjesocht no een Rezept ooda woo ekj daut kaun moaken. Un daut spieet sikj soo, eena haud must ut väle veschiedne Videos dee doa een Tipp nämen, om waut Brukboaret to moaken. En dit Wota hab ekj biekonen, daut deit een bät dolla utreinjen noch, wan doa Schädlichet aun es ooda, jo, irjentwaut aun es. Un dan doo ekj doa aules soo rein moaken. Wie haben dise Acerola-Plaunt aul sea lang. Wie kjrieen doa een kjlienen Boom, waut von dise Sotich jesat wort, kjrieech wie dän. Un schlieslich daut wia uk een enorma Stud, oba dee druach kjeenmol. Daut haft väl Mieej jebrukt, bat wie dee irjentwan bat doa kjrieen, daut dee droagen deed. Un doa must väl aun schaufen. Un nu sent wie oba sea froo, es et sea väl wieet fa ons. Wan eene Plaunt waut nich Frucht drajcht, waut maun oba doafäa haft, doa es to weinich Nutzen. Daut spieet sikj soo, Schautenbeem kaun eena sikj aundre saten. Oba krakjt Uftbeem, doa haft eena bloos de Erwartung, daut dee daut Uft droagen doonen, fa waut eena dee jesat haft. Ekj hab hia 825 Graum Kjoaschen, ekj doo onjefäa de Halft bruna Zocka nämen. Dan doo ekj dee em Gropen nenn un doo dan een kjlien Schissje Wota nenn, eenfach daut de Oajen nich aunbrennen doonen. Dän Gropen moak ekj dan too un lot dee eemol weekj woaren. Ekj doo daut gaunz leicht schruwen, daut see eemol kjennen weekj woaren. Bie dit kjemt mie nu de Jereewenpress to Help un doa doo ekj eenfach de Kjoaschen rut schapen un utdrekjen, soo väl aus ekj doa rut kjrie. Un soo doo ekj daut dan met aule Kjoaschen. Dit es krakjt daut, waut mie fält to weeten, wanea wajch kaun ekj daut Frucht von dän Steen loos un wanea wajch kaun ekj daut koaken, daut et lota bloos de reine Zopsel es. Un soo dit schauft et dan sea fein. De Supp, waut et von de Kjoaschen jejäft haft, dee doo ekj lota em Iesschaup nenn un dan doo ekj eenfach noch dän näakjsten Dach brucken toom Juice moaken. Un dan doo ekj de Kjoaschen trigj em Gropen nenn un näm een bät Kernel. Ekj hab doa een Teeläpel, daut es onjefäa de Mot, waut ekj nämen doo. Daut es uk een bät boolt, es woo sea eena Kernel jlikjt. Doo daut Zocka doa nenn un hab daut dan onjefäa tweschen 10 un 15 Minuten gaunz leicht loten koaken. Hia kaust du seenen, woo väl daut onjefäa von 825 Graum Kjoaschen jejäft haft. Daut haud nich gaunz twee Jläsa jejäft, oba ekj sie sea froo fa daut, waut et jejäft haft. Äwadäm wort mien Broot uk jebackt un dan hauden wie freschet Broot un freschen Zopsel.